Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Элькунамы араз пыре ни коронавируслэсь прививка пуктылон. Кызьы мынэ ужрад, эскеризы тӧрлыкын ужасьёс. Сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсь фураослэн но водительёслы урод куазь сярысь радиотулкымъёс пыртодо. Сюмси ёросысь Кельмес черкогуртын модельной лыдӟет юрт усьтӥськоз. Мар воштӥськоз библиотекаын, тодэ Вероника Ваулина. Толшор элькун но федерал сюресъёс вылын луись авариосын но быремъёсын вань рекордъёсыз азьпалтӥз ни. ДТП-ослэн валтӥсь мугъёссы — азьпалан мынӥсь машинаез ортчон, шуо инспекторъёс. Туннэ транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын авариослэн югдурез эскеризы. Берло дыре элькунамы одӥг нунал но авариостэк уг ортчы шуыны луоз. Таӵе кышкемыт статистика ноку ӧй вал на, пусъё элькун ГИБДД-ын. За январь месяц 2021 года мы, к сожалению, потеряли уже 22 гражданина в дорожно-транспортных происшествиях. И эта цифра очень большая, потому что за январь 2020 года у нас было всего лишь восемь погибших. И это связано именно как раз в том числе с недостатками улично-дорожной сети. И это безусловно, и на каждом дорожно-транспортном происшествии мы эти недостатки фиксируем, в обязательном порядке возбуждаем административное производство. Кылем арын административной кыл кутон улэ кыскемын вал 400 пала организациос но 100 кивалтӥсьёс. Сюрес но коммунальной службаослы сюрслэсь трос предписаниос гожтэмын. Озьы ке но, водительёс вылысь янгышез нокин но уг кушты. Соос ӝоглыкез чакласа ворттылысалзы ке, тросэз авариос ӧз луысалзы. Тужгес но чакласькыса ветлыны кулэ лымы пуктэмъёс но йӧвалег дыръя. Авариос кылдыны быгатӥсь интыосты кулэ эстон. «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» нацпроектлэн валтӥсь ужпумез луэ, пусйиз транспортъя но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв. Туэ арлы 65 иськем сюресъёсты выльдыны чакламын. Таяз арын нырысьсэ улос сюресъёсты тупатъяны тросгес коньдон висъямын. Удмуртиын пожаръёслэн но лыдзы йылӥз. Ар кутсконысен 131 тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Мимала та вакытэ 103 вал. Шугадӟонъёсын 11 адями вӧсь луиз, 12 мурт бырыны шедиз. Со сярысь МЧС-лэн элькун управлениез ивортэ. Ӵемгес тылпу урод электроезъёс но гурез пуэн эстон бордысь потлэ. Озьы ик шуэрес учыръёс кудӟем йырын тамак кысконэн йырин кылдо. Югдурез чакласа возён вылысь МЧС-ысь ӧнерчиос ёросъёсы рейдъёсын но алон ужрадъёсын ветло. Сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсь фураослэн водительёссы урод куазь сярысь яке сюрес вылын кылдэм югдур сярысь табере ӝог тодыны быгато. Соослы нимысьтыз радиотулкымъёс пыр ивор сёто МЧС-ысь ӧнерчиос. Асьме элькунын пуктэмын центр, кызьы мониторинген устройствоос, кудъёсыз эскеро сюрес вылын кыӵе куазь, кыӵе мынэ движение. Отын камераос сыло, метеостанциос сыло, инкуазез учконъёс, и соос герӟамын единый диспетчерской службаосын асьме ёросъёсын. И со службаен ёросъёсын метеостанциос тоже вань. Вераны кулэ, элькунамы улӥсьёс куазьлэн воштӥськемез сярысь телефон пыр но СМС пыр басьто, СМС басьто. Нош кылем арысен сюрестӥ мынӥсь-ветлӥсь фураослы но ивор сётӥсь нимысьтыз радиочастота ужа. Берлозэ сюрес вылын кылдэм лымы усён дыръя ӵапак со тулкым юрттӥз ни. Фураос куазьлэсь тупатскемзэ витизы. Озьы, шуо МЧС-ысь ӧнерчиос, сюрес вылын авариослэсь но утиськыны, фураослы но кылдэм кышкытлыклэсь палэнскыны луэ. Шаерамы толэзь пумозь коронавирус инфекцилэсь 25 сюрс доза вакцина вуоз. Нош тулыспалэ эшшо одӥг партия возьмало на. Кызьы мынэ прививка пуктылон ужрад, эскеризы тӧрлыкын ужасьёс. Вот согласие. Прочитайте полностью, ознакомьтесь, распишитесь. Вакцина пуктон азьын рос-прос ужкагазъёсты чаклало, тазалыкез эскеро. Ньылетӥ каремъяськонниын та дыре прививка арнялы кык пол, вирнуналъёсы но кӧснуналъёсы басьтыны луэ. Вакцина приходит во флаконах, рассчитана сразу один флакон на пять человек. И мы планируем именно на определённое время пять человек, которые придут к нам на вакцинацию. Накануне мы этих пациентов обзваниваем, напоминаем, что завтра они приглашены на вакцинацию в такое-то время, в такое-то учреждение по адресу, и уточняем самочувствие пациентов. Коронавирус инфекцилэсь вакцинаен нырысетӥ партиез 1-тӥ шуркынмонэ вуиз. Сое лыдэ басьтыса, туннэ асьме доры 5442 доза вуттэмын ни. Туннэ прививка пуктыны Кун Кенешысь кивалтӥсьёс но мылкыд каризы. Я настроилась, я иду с хорошим настроем, потому что Вакцина во все времена. Вспомним, как мы победили чуму, оспу, где смертность достигала 100%. И сегодня это самый главный специфический метод профилактики заражения новой коронавирусной инфекцией. Школаосын дышетӥсьёс, эмъясьёс, кудъёсыз ужало больницаосын, соосты, наверно, нырысь ик кулэ привить карыны. Соин ик ми Госсовет али туж ум выриське, чтобы привиться кариськыны. Но феврале, ку тырмыт луоз вакцинаос, конечно, ӧтёмы врачъёсты именно Госсоветэ и отын лэсьтомы прививка. Прививка пуктон азьын одно ик пусйиськыны кулэ луоз. Со понна ивортонъёс одӥг интые люкасько. Туннэлы черодзэс 3,5 сюрс адямиос возьмало. Соосты эмчиос ӧтёзы. Листы ожидания формируются как внутри медицинских организаций, так и на сайте, так и через единый портал государственных услуг и горячую линию ковид, которая у нас является открыта с 5 октября и сопровождает амбулаторных пациентов с новой коронавирусной инфекцией, порядка 3,5 тысяч пациентов. Как только в республику будут поступать вакцины, лица из листа ожидания будут приглашаться на вакцинацию. Шаерамы таиз толэзь пумозь 25 сюрс доза вакцина вуыны кулэ, нош тулыспалэ 40 сюрс доза возьмало. Борис Петров, Елена Обуховская, «Иворъёс». Удмуртиын шыр висёнэн черлан учыръёс кулэсмизы. Миым ГЛПС диагноз 380 пала адямилы пуктэмын вал. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, валь арен ӵошатыса со куинь поллы ичигес. Кызьы пусъё ведомствоын, югдур вылын ковидлэн вӧлмонэз шӧдӥськиз. Пандемиен сэрен калык алон ужрадъёсты чакланы тыршиз. Ӵемгес чер паласькиз улон юртъер котырын но сад-бакчаосын ужъёсты быдэстыку. Ватсалом на, миым 4300 гектар интывылъёсты изъян вайись пӧйшуръёслэсь лыдзэс кулэстонъя ужрадъёс ортчизы. Но ГЛПС вӧлмонъя огъя югдурез тупатон понна со тырмыт ӧвӧл. Чакламтэ жакуян интыосты быдтон понна муниципал кылдытэтъёс субсидия басьтыны быгатозы. Со понна инкуазь узырлыкъя элькун министерство 1-тӥ тулыспалысен куриськонъёсты кутыны кутскоз. Вазиськыны 20-тӥ тулыспалозь луоз. Тодады вайытом, свалкаосты чылкытатон борды 2019-тӥ арысен басьтӥськизы. Со дырысен 145 жакуян интыос утялтэмын. Со пӧлысь 68-эз элькун коньдэт счётын быдэстэмын. Ужрадъёслы 62 миллион манет тыр субсидиос висъямын, туэлы 36 миллион манетлэсь ятыр чакламын. Ватсалом на, миым бадӟым ужъёс быдэстэмын Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Татын аръёсын 117 сюрс тонна кылем-мылемъёс люкаськизы. Рекультивация ужъёслы федерал коньдэтысь 45 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Элькун кивалтэт но Алнаш ёрос куспын огкыл гожтэмын. Со улсын ёросын кӧня ке иськем ву но газ гумыос кыскемын луозы. Выль культурая юрт ӝутозы, сюресъёсты тупатозы. Огкыл улэ киньыртэмъёс пуктӥзы ёрос тӧро, Писеевское огазеяськонлэн но «Молодая гвардия» гурт возёслэн тӧрооссы. Ёрослы висъям коньдон ар ӵоже кутэмын луыны кулэ. Та огкылъя ми малпаськомы завершить карыны газификациез и водоснабжениез колхозын но больничный посёлокъёсын. Со уж мытэмын вал, до конца лыктэмын ӧй вал, но примерно ӝыныез уже лэсьтэмын вал. Со сяна ещё Улын Сервез гуртын пуктэмын луоз выль клуб на 200 мест. Со сяна ещё лэсьтэмын луоз сюрес асфальтовый, ремонтироваться кариськоз Тульмуё гуртын но Сервез гуртын. Нош Сюмси ёросысь Кильмезь черкогуртын модельной лыдӟет юрт усьтӥськоз. Ёрос понна со нырысетӥез туала куронъёсъя лыдъяськонни луоз. Уж быдэстӥське йӧскалык культураез ӵектосъя. Мар воштӥськоз Кильмезь библиотекаын, тодэ Вероника Ваулина. Тани таиз интересно тоже лыдӟе. Вуж юрт. Туж яраз мыным. Лыдӟиськод-а удмурт сямен? Ну, азьло кенеш карылӥ вал но, лыдӟисько вал, охо. Валентина Лодочникова но Галина Карина лыдӟоно книга быръё. Ог-огзылы дэмлало тунсыко бичетъёсты. Кильмезь лыдӟет юртэ нылкышноос ӵем ветло, лыдӟиськыны гинэ ӧвӧл, шуо, пумиськыны, вераськыны. Время вань ке, обязательно лыдӟисько. Мыным татын шунды кадь потэ, да то умой, мон ветлӥсько ке татчы, мынам настроение надолго, ма каре, кема. Татчы ветлӥськод, калыкен вераськиськод, пукиськод, мылкыдын каньылак улыны нош опять. Мон лыдӟисько удмурт кылын но, ӟуч сямен но, иностранной но, русской но, всякой книга лыдӟисько, яратӥсько лыдӟыны. Туннэ начало года басьтэмын Красильниковлэсь удмурт книга, но на русском языке только. Лыдӟет юртын пӧртэм кружокъёс но ужало, одӥгез — шуныт пумиськон. Удмурт пиналъёс анай-атайёсынызы но песянай-песятайёсынызы отчы пырисько. Пумиськон улсын удмурт книгаосын, гожъяськисьёсын, удмурт литератураен тодматско. Туэ Кильмезь лыдӟет юрт модельной библиотека инлык басьтӥз. Культура йӧскалык ӵектосъя та ужлы 5 миллион манет висъямын. Со улсын лыдӟиськонни быдэсак воштӥськоз, пуш ласянь но, вылтусын но. Нырысь ик книгаосын фонд узырмоз. Ньыль зона луоз милям библиотекамы, детской игровой зона луоз, сэре зона свободного чтения луоз, луоз зона мастеровой калыклы, мастерок, окей, мастерок шуиське. Ньыль компьютер пуктомы адямиослы, адями мед вуоз и мед быгатоз потыны национальной электронной библиотеке. Кильмезь лыдӟиськонние кыскозы Wi-Fi, озьыен котькудӥз мылкыд карись электрон бичетъёсты лыдӟыны быгатоз. Тупатон-выльдон ужъёс кутскозы матысь толэзе ини, нош сӥзьыл Кильмезьысь лыдӟет юрт модельной библиотека инлыкен ӧсъёссэ усьтоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиысь йӧскалык музей Зоя Космодемьянскаялы сӥзем огъя Россия флешмобе пыриське. Сӥземын со Совето Союзлэн Геройзылы но Сталинград понна ожмаськон дырысен 75 ар тырмонлы. Зоя Космодемьянская Быдӟым Атыкай ож вакытэ Совето Союзлэн Геройез ним басьтэм нырысетӥез нылкышно. Войнаын со разведчик вал. Приказэз быдэстыкуз немецъёс нылмуртэз пленэ кутӥзы но улонзэ куспетӥ каризы. Нылмуртлы 18 арес гинэ вал. Ожгарчиез буре ваён огъя Россия акцие вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Со понна Зоя Космодемьянскаялэн туспуктэменыз фото лэсьтоно но сое вотэсэ #ЗояГерой хэштеген поттоно. Вавож ёросын спортъя 24-тӥ элькун тол гур шудонъёслэн талисманэзлы кузьылилы ним быръизы. Сое Вавож ик нимазы. Элькунын улӥсьёслы ньыль нимъёс пӧлысь тужгес кельшымонзэ быръыны кулэ вал: Вавожик, Удалтон, Вавожпи но Мурашик. Куара сётонэ пыриськемъёс пӧлысь 54 процентэз Вавожик понна дурбасьтӥзы. Элькун тол гур шудонъёс Вавож ёросын 24-тӥысен 27-тӥ тулыспалэ ортчозы. Ӵошатсконъёс Вавожын, Нюрдор-Котяын но Водӟиын мынозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.